Metum ogogong', ekijo iyiok irmaasai metum duo oltung'ani ogogong' enkop amu kejo apa irmaasai ore enkop ntokitin are ake nemishooroyu tenkop ormaasai, olayioni ake enkop. Ore enkop naa entoki sidai oleng' naa enkishui doi ake duo enyaanyukie. Orekie apa itayio sirkali toolarin karibu 60 lootulusoitie amu noo 1960s 70s apa naiturrurie iltung'anak naa metotona tewueji nebo. Neeku ore group ranch naa iltung'anak ooponu tenebo naa neitakini ewueji netaa enenye hoo naa title nabo eeta. Iterua endung'oto enkop nisulaki ene Majimoto 1997. Neeku enkop ena oloogoli. Neoruni iltung'anak ooshal enkop. 2015 naa niterunye orkiyioi sapuk lena siai enkop naa nikipuo kotini kira officials le Majimoto. Eyieu apa teine metaa maidurr nanu tolchamba lai amu eitu amirr olchamba lai nemaata esile oltung'ani. Ata etimiraki kulo shambai maata oltung'ani layiolo. Atara esiai ele shamba mpaka nebaya ena nkae rishata mpaka nalotu amany. Kake ketii kulie tokitin nemaata ele shamba amu maata title. Iyekai 50 taadii ele shamba. Naa olalai te area list naa ninye te primary register. Nemiri ele shamba. Nitu amir olopeny. Neeku amaa naaji teneworiki naa 50 iyekai 50, idol naa ajo iropiyiani kutik apa egira amirie. The land right struggle is a complicated political process. Most of the land rights community members may not understand. Ilepa is a Maasai word that means arise, that means take action, that means exercise your agency. Ilepa unpacks policy that are relevant to our community and interprets what does the land law says about community land rights. Which institution has which mandate, so that actions and claims are targeted at the right institution, which have a mandate in law to respond to these requests. The community received support from RRI through the Strategic Response Mechanism, which was very instrumental in providing a legal case to reclaim these rights. Ore apa atum title deed ai nadol enaa einoto are aatoiwuoki tenakop. Kaning entoki sidai oleng amu kaashipaki oltau neeku kaas naa pooki toki natii tiatua olchamba amu olalai naa. Ore naa sai kulo shambai lainei naa embae etipat ina amu ore peeku miata nemeeta enitii. Ore kuna kera ainei kenya kuna kulupuok ainei maisha ai tenalo mashomo amenai enakop. Ore enkoitoi nasujie iltung'anak ilchambai lenye naa peesujie enkoitoi e sheria. Mitayu olchamba eremet. Naa piing'as ayiolou esipata ino amu tinimiyiolo niming'or. The future is to effectively restore these rights, to sustain peace so that communities can practice their livelihoods in a peaceful environment and effectively exercise their agency in securing their futures.